السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Ó adoijja Rohingya báiyain, ze farar ók goi, ze montagar ók goi, ze distriktor ók goi, Mog bagire malsamana fargarar de hítar baddaror nam uddú lekí rakíba. Hítar hándaror nam lekí rakíba. Ze Mog bagiye añára Rohingyare zulum goijje, maijje, dóijje, haitté, furai diye, furai di háida háiye, hé Mog bagire malsamana fargara dedde, bazar gorí dedde, mocora dedde, fíkira dedde, siyasot dedde, híinore onora mone hoilé añár baf ók, mone hoilé añár bái ók, mone hoilé añár faijja ók. Buijjó né ze? Onora híinor nam geram lekí rakíba. Híin añárattú eddin no eddin koumottú laibó. Ítarare loiyóre hodún muúntu zaiyóre ham asé. Deikkó de noní? Oinno oinno decór mazé keén keén goijjé de, e híyan monot rakíba. Zettór mazé koumor uzu bálai nozore nosaibó, oinno koumore bálai goríbo, e bái híbare hoiddé añí. Ar Rohingyar fua íba. Rohingyar ma, Rohingya fua. Hé fuare hoiddé. Yar age goijjós, goijjós, bazar gorí diyós, mal fargara diyós, soil fargara diyós, torhari fargara diyós, mas fargara diyós, gussa fargara diyós. Ziyán Mog bagittú lagi híyan híyan fargara diyós. Lekin yakkana gorí ore tui buzíbolla ai. Buzíbolla aité hoiddé kiyólla? Honó uggúa báiye sáde Rohingyar fuainde e hotágan no hoó de, aññí de Mog bagire malsamana fargarai di. Honíkiye mana no goré, honíkiye nosiyot no goré, honíkiye ehór hotá hoói faittó no hoó, aññí de golot gorí félaiyí. Lekin Rohingya koumottú ekkán hoibár hók asé, híba añár bái. Aññí de fucá horílla lalsí, raái no fari, aññí ham ín goijjí. Tui gorí félai, eddin gorí félaiyós. Yá muúntun ziín ottó aiyér, aibó. Uggúa zodi bana fiyañs zodi Mog bagire uggúa fiyañs zodi fargara zodi zodi kessúr hátá no soil fanno, uggúa fiyañs, uggúa roón, uggúa ada. Buijjó niya? Añár fuawa bicí kom accíl, añár báiwa bicí kom accíl, koumolla bicí mehénnot goittó, koumolla bicí báfa sinta goittó, ar hás gorí koumolla bicí dua goittó. Hotá iín hoilé no háçibo. Hotá buzí faronné ze, ó Rohingya maiya morot, onora bekkúnore hoiddé, héçe añáre yó aññí hoiddé. Mog bagir fuain zetará sát diba, Mog bagir fuain zetará ham goríba, tuáñrare añára eri no diyúm. Baki Rohingya asé de híine tuáñrare añára maf no goríyum. Kiyólla? Ze Moge añárar maa boinaindóre rep gorí faijjé, sínar uore uçíyore zena gorí faijjé, bafor muúntun, báiyor muúntun, maar muúntun, bóinor muúntun. Yát tuáñrar córom asé ar? Gairot iín hoçé félaiyó? Gairot iín hoçé félai diyó de, nafoddoijja faraiyóre nafoddoijja eri aiccó de. Zeén nafoddoijja faraiyó, háñsuri faro, amburi faro, gelem loi faro, bul loi faro, no loi faro, samman loi faro, háñsuri faro, farai kule zan basaiyó, Allaye tuáñrare hefazot goijjé. Yíaiyó tuáñra hoicca fuain ziín asé, híinottú hál háñsuri zaiyóre, na doijja háñsuri zaiyóre, nafoddoijja háñsuri zaiyóre, Arkanor zobinor azadi hoó de yían luwa foribó. Híinar zoinno dui zoinno ham no. 10 báiyottú mili luwa foribó. Hétolla hoiddé, ziín goijjó gorí félaiyó. Allattú maf só. Muúntun uggúa thaiyón, uggúa fiyañs zodi doódde héndilla de sábut faiyé de óite gile, hítarar nam geram, hom farar, haró fua, haró nati. Nam ín lekí rakíba. Ín no dhorai hoiddé hotá. Añára din no din añárar Arkanot zaiyum. Allaye loi zaibou. Añárar hók añára loiyum, añárar hók añárar diyaiyó foribó tattún, Bormar hókumotottún. No di no faribó. Mog bagiye hodún sodor fodor goríyore, onoráre diya kulot félai diyé. Nicár guli aní diyé Mog bagiye. Buijjó niya? Fucá gin hamai dódde Mog bagiré. Guná gin hamodde tuáñra. Huciyar goijjó. Huciyar ói zogói. Bec hotá hoitó no sair, yar dó bout hoi félaiyi, iín Allar waste hoiyí de, honikore no dhorai hoiyí de, nizor hotá nize hoiyí de. Honike hoitó hoiyí de no. Nizor demake, nizor ahole ziyán dóijje yían etodin baade onoráre zanai didde. Ya buzí faron no báiyain? Huciyar, huciyar. Fore zaiyóre einla kiyá goilló? Añár gom fuabare mari félaiye de, eén goijjé de, hotá yían no hoibar. Hotá yían no hoó no foré fén, hañda no foré fén. Ódde doc báiyor fúañti mili tái fare fén. Koum, koumor fúañti tái fare de. Hotá buzí faron no báiyain? Kiyá hoiddin hotá buzí no farar hoitó no fari. Kintu Ruáingga zubanot hoidde hotá. Buijjó né ze? Onora zetará Mog bagire malsámane fargarai dor, iín dhabol gorí hoidde hotá. Eccót motto gorí hoidde hotá. Amol goríbolla de, kiyal goríbolla, monot goríbolla hotá iín hoidde. Añí to gorí félaiyi. Ze báiye goijjé, goijjé eriya. Fore zaiyóre ezzon ezzon nam ókkol hoó zaibou. Nam geran luwa zaibou. Hotá buzí faron né? Yar duror mazé onoráre eddúr hoiyí, eddúre buzí faille faror, no faille fore zaiyóre maa baf asé, bái bondú asé, tarár báiyain asé, guccí asé, faijja asé. Ettór ham kene óil, hotá yían hoiyóre afsús gorí no fare fén, hotá yían hoi féla foredde. Buijjó niya? Afsús goille ham no óibo. Koumore koume zulum goille koume honódin maf no goríbo híbare. E Mog bagi zalemine añáráre ki zulum ín goijjé de tuáñr to monot nái? Monot asé, foórai felot. Ei hodún terrorist Mog furikká, Mog furikkáre tuáñra zodi Arkan Army hoilé, ó ARSOr báiyain, tuáñráre añára ki hoitám? Yá baade yíantun gelde cúkkurbari ekkán tullíl fellá yá fidu, gelde hailla ekkán tuillé de dahá zar. Hás gorí ARSOr jamat ziín asó, zimmadar ókkol zetará asó báiyain, tuáñra koumolla ham goródde namor uore aijja 47 bosór tú bec óiye. Ar uggúa zana mozin eriya. Toi aziya fán uggúa Bormar Mog bagir uggúa kuñur uddúa mari no faro. Añára no dekí. Lekin onorá hoitá de, yar age onorár boithókot zaitam añára. Hás gorí aññí giyí. Bormar ail fata no táfon goríyoré héndilla gorí maribó de ARSOr mujahid báiyain de. Hóde e hátta no laibó Arkanoré azad goittí. Ettór mazé hókumotor idara ókkol, gáñthi ókkol bicí hom accíl. Añáttu zana asé de kissú lunthíyor gáñthi accíl. Duwá sairgúa lunthín, duwá sairgúa fulic. Ar hoggúa asé de 100, 150 militeri accíl Arkanor mazé. Ottó híbar hotá hoiddí. Te onora sáde Arkanoré hé ottór mazé uddúa azadi gorí loi no faro. Lekin gal maijjíla de Bormar ail fata no raikkúm héndilla goríyoré sáde ARSOr mujahide sáde mariyoré Arkanoré azad gorí háttar bútore loi deháiyum. ar motto hoilé mas der macór bútore loi daháiyum. Héndilla ókkol tuáñrar báiyaindór zubanottú añára fúinni, bicí kúci laiggíl. Yá onorá fídiyo ókkol goródde dekíle gar keñc uwó zagói, guccá uçé de. Bormar Arkanor murá loi, Bangladecór murá loi, ót gorí fare óiye. Buijjó niya? Bormar mazé sóra asé, kum asé, dhoóñr dhoóñr faár asé. Híya baade fanír zonna asé. Tuáñrar fídiyor mazé añára hín nodekí. Hétolla hoóidde, onorá fídiyo ókkol goróde, hín Bangladecór murár mazé goróde. Yá buzí farónne? Ar dúkan oiddo tuáñra. Ruáingga koumoré ar dúkan oiddo, ehón social mediar zomana. Age añárar ottór mazé ekkán ceñçí aití 3 mac, 5 mac, 4 mac ílla lage. Dibo de híyan zaibo de, 3 mac, 4 mac baade foóñse goi. Héntu ekkán dile 2-3 mac lage. Ehón 4-5 mac báñge. Ehón siban uggúa maille mottor, ehón foóñse goi. Keén asó, onorá gom asó né? Alhamdulillah, añára gom así. Tuáñre ehón minetor bútore juab di félir. Yá keén zomanar mazé aigiyói tuáñra añára hoi faro né? Hoicca zomanat aiccí de, duniyai hoicca ódde, bura ódde no. Aró ho bosór duniyai raké de Allaye baade, honikka hoi no fari. Buijjó niya? Hello? Hello? Keén asó tuñí, gom asó né? Ji badda gom así, hakku gom así, mamu gom así. Tuñí 1 minetor bútore hóbor ókkol zani faródde, hé zomanat aiccé de. Endilla zomanat aiccé de, ei rongila zomanat aiccé de. Añára tuáñra, buijjó niya? Te ehón añára zaiyum boi, añárar fuain, añárar nati futi ki lot faibo de yían. Aró ki ki muúntu lot faibo de Allaye baade, honikka hoi no fari. Ehón uggúa 7 bosóijja fuainde ze mobail ín siber, 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór. Añárar bafdada edde honódin no dekí hín. Añárar hotá félai aró na. Tará zendilla gorí siber hín, añára sibi uddúa no zani. Hók hotá honikar baforó no. Buijjó né? Hók hotá, hók hotá hoó foribó. Allar zodi dhoóñr ódde gile, córm ódde hók hotá hoó foribó. Allaye hók gorí di fare de. Tétolla hoóidde báiyain, onorá koumoré dúkan oiddo, Arkanor zobin bicí dhoóñr, honó ekkánottu góli, tuáñrattú ARSAre fosón no lagedde. Tuáñrare hotolla dawot di, aiyó, hó gai, lo gai, gúnzo gai, hé, só gai. Tuáñra no zano de añára dahái do, añára no zani tuáñra dahái di. Tuáñra zano de yián añára cíko, añára zani yián tuáñra cíkai. Tuáñra zaibolla toiyari no. Kiyólla tuáñra ham goróinna no de tolla. Aziya tuáñra ham goróinna óita. Bafi só sai. Hotá hoóidde ki golot? Golot óile hoi aiccó. Abdus Salam, tui hoódde hotá bekkún golot. Tui ki zanodde? Añí kissú no zani. Zanoinna Allah subhanahu wa taala. Añáttu elom nai. Buijjó niya? Yá baade onorá ekká ham goró. Zeén ARSA jomate mariyóre ki hoódde, hé gaánna tanilo, hé falana endilla gor, hé dosana endilla gor, tui ekultú za, tui ekultú mar, añí ekultú marir. Hé hoi fidu gorí oriya dahádde, tuáñra yó zode ARSAr báiyain, tuáñra e koumolla ham goríbolla hoi uiththó de, buijjó niya? Tuáñrare duniyai zedún support goijjé, bout dece, bout tujjar ókkole, Rohingyar bútore zin tuáñgor ókkol asé, ín bekkún tuáñrar fúañti aijjó cámil asé. Tuáñra zodi ham goródde óite gile Mogore, Mog bagire mariyóre zettór mazé tuáñra fidu gorí daháiba, mura zin Bormar Arkanor mura asé ín dekíbo, héntu dhak mari hoiba, añí nam dóra no forer, falla zagat hoó no forer to. Añára alhamdulillah, terrorist Mog bagire mariyóre yá, Allaye añárare kamiyab goijjé. Zeén niki ARSA jomate fidu ókkol tuliyóre, Aijja falna tarik, falna dinor mazé, etkunor mazé maijji diya, Allaye mara báiye kamiyab goráiye, Allaye alhamdulillah, añára mehénnot goijjí, Allaye añáráre kamiyab goijjé. Endilla zodi fidu gorí di farat dói dekíle, koume biccác goríbo de, RSO hoóde híba sáde etodin baade hamor uore laimmé. Buijjó niya? Tuáñrar ottu hoilam de no, tuáñrar ottu mazé military hom accíl, lunding hom accíl, gáñthi hom accíl. Ehón ziyán thana cúkkor, yíanor mazé nitti fitti hodún military táke de hín onora, añára no zanile onora zano de héçe bútore. Foilla cúrur mazé Allaye taráre laçi adde doiye. Héçe tuáñra howá atiyar dikká de. Ezzone ezzone engori sát dóri aiyér de, mariyóre. Hédin tuáñra howá atiyar dikká híin eriya. Antóle 10 óibo, antóle 13 óibo, antóle 12 óibo, antóle añctho óibo, antóle tinnó óibo. Tui ar añí zin dekí híin eriya. Allaye híin loire kamiyab gorí dahái dibo de Allah subhanahu wa taala. Ze Allaye tuáñra adde añáre banaiyé, Allah híbaye kamiyab gorí dahái de. Ei duwon militaryr bútore. Hé? Allah híba asé de no ni? Hédin dilor mazé biccác de ekin aigiyé de, añárar báiyain de, incállah, muúntu zaiyóre kamiyab óibo de yían. Allaye kamiyab gorí faribó de íba Allah. Allaye nosurot goijjé de íba Allah. Allaye taráre rahám goijjé de, ui taráre dáfaiyé de. Dhoore kuare Bormar militaryr bouwain, fuwain, aikka folla giyé goi helicopter boriyóre, but bori, falna bori, zaáz bori. Hén tuamot dikká dabiccór mazé dufaiyóre marai diba honnúa? Allah subhanahu wa taalaye mariyóre dahái diba. Allah asé de no ni? Allah abadul abad táibo, yó duniya fana óile yó táibo. Buijjó niya? Duniya fana ói baade yó táibo diba Allah. Allattún moot nái. Buijjó niya? Añáttu tuáñttún hoyat moot asé de. Rizuk, hoyat, izzot, bekkún Allar átot. Etolla hoiddé, ó báiyain, tuáñra héndilla gorí dahó ni, toi añára biccác goríyum. Toi bade tuáñralloi añára dua goríyum, support goríyum. Tuáñra yó añára Rohingya koum. Buijjó ni? Ín beci ohoman gorí dilor mazé bordac gorí no fari hotá ín hoó foredde onoráre. Hás gorí RSO jomaat zibá asó, zosai. Bagor fuain bag ókkol sáde Abu Ammaror sáñti ókkol engori thani thani óriye gan hári lodde, sesar de dikká zone bage sesar, sesar dikká, endilla tuáñra sesar dahó sai. Toi bade tuáñrare añára support gorí zaiyum. Tuáñra yó de añárar koum. Lekin ar zonor murar mazé Mog bagire Arkan Army buli hoiyóre, hé? Fidu gorí dahó, haya corom asé né tuáñrattún? Hín hoilé motor Abdul Salim fol giyé. Haya corom nái de tolla hoiddé. Tuáñrattú gairot tákile zo. Mogore mari, Mog bagire mariyóre fidu gorí dahó. Tóiyore hoiyé de tuáñra yó baigga. Tuáñra yó koumolla ham goróinnar bútore. Tuáñra saitá bóli Bormar hókumot norom accíl ettór mazé. Zalem hókumot ibá norom accíl. Gáñthi ek zagar mazé ekkán ekkán. Luntiyor gáñthi, fulicor gáñthi, ín ekkán ekkán accíl, ekkánor mazé 10 12 zon, 16 zon accíl de. Yá cót cót, házar házar. Héçe uddú Allaye kamiyab goijjé, Allah híba asé de no ni? Incállah, tuáñra zodi gorót dóti gele, koumolla, Allaye tuáñrare kamiyab goríbo bái. Zosai, mari dahó se añáráre.